Intwazana eneminyaka elishumi elinesibini kwilali yase-Ramatlabama eMntla isaphila ubomi obubuhlungu bonxunguphalo susela oko yehlelwa sisihelegu sokutshona kumngxunya wendlu yangasese esikolweni ineminyaka esixhenxe ubudala. Isebe lemfundo esisiseko lithi zibalelwa phantse kuma-4,000 izikolo ezingenazo izindlu zangasese ezisemgangathweni. Yiminyaka engaphi kwama-20 abahlali bale ngingqi bephila ngaphandle kwezindlu zangasese ezisemgangathweni. Le ntombazana ineminyaka elishumi ubudala yatshona kumngxunya wezindlu zangasese esikolweni ineminyaka esixhenxe ngoko. Esi sehlo sayishiya le ntwazana idandathekile emphefumlweni. Usapho luthi luphila nale ntlungu. Ndawubona umngxunya ekwatshona kuwo intombi yam. Yayikumeko embi ngeyona ndlela, kodwa abantwana bethu basasebenzisa ezi zindlu zangasese. Nangona iziseko zesikolo zathi zaphuculwa, kodwa abahlali basasebenzisa izindlu zangasese ezingekho mgangathweni. Umbutho abahlali Sanko uthi uza kufaka uxinzelelo kurhulumente. We are going to make it a point that we expedite this process of eradication of the pit toilets. We are going to do that without any fear. Isebe lohulumente basemakhaya lithi lenza konke okusemandleni. There are better sanitation facilities that can be built that could actually replace pit latrine, and I know the department is busy with that. Isebe lezamanzi nogutyulo lohlulekile ukuphumeza umdala lusikelwe wokupheliswa kwale nkqubo yezindlu zangasese.